Salam. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tu sudah ruas dohot tamu namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah mahita. Tapuji matuhata marrende mahita, sian buku ende nomor 10 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohatani Tuhan Jehovah, idama, apalah sandiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan naga nupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha jala pardengan basa na sumurung. Tamadonyan hona uhum muhami alani garis ni rohanami mida hatam. Alai saise sama dosa nami jala salpuhon sude pambahen nami nahurangi. Sai unang usati asini roham sian hami. Sai tabai mapasu-pasung dohot gogo nasian banua ginjang tu rohana tu huriam. Asa hupuji hami ho dung malua hami sian pardangolan na dihasianganon. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 575 ayat sada.
Sabegema patik di mingguon ima patik pasiahon dohot kelapatanna. Patik pasiahon, unang hoolo maka tindakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Dia dolapatan nii ondo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo manggap gapi dongan jolma, manang manjehehon, manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida, ikon niapian do dongan jolma, anggoso takas dope binoto salana. Hona uhum nadosogot, ido pabua-buaon. Ima sahatna atong rak mangindogogo mahita taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marende mahita musesian buku ende nomor 100 ono puluh sada ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa, hami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham di hami, akan namangarsakon dosa nami. Say sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhaposan, lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean namangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabege mahat hata baga-baga taringotu hasesaan ni dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma au gaku tuhamu, guruhon hamu ma sianau, aina lambok doau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna, ai lambok do au gaku jalan yang do dohot nahuha porsaton. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Tapuji Tuhata, marende mahita sian buku ende nomor 410 sada, ayat sada dohot ayat tolu. Epistel dihita di mingguon ima sian sada Petrus 2 ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 pitu tajaha ma marsikat soring. Unduk mahamu maradopon nasa uhum na sinuan nihajol maun ala ni Tuhani nang maradopon raja parhuaso parginjang. Ai ondo lomoni rohani debata, naing ma marhite sian ulaun na denggan, poponan muna ha otoon ni halak na hurang roha. Marhapatunan mahamutu sasude, haholongi ma akadongan, habiari ma debata, pasangap ma raja. Ima sahatna, martua doakan natu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Tapuji ma Tuhata, marende mahita sian kuende nomor 747 ayat sada dohot ayat 2.
tindakon maha porsiaut tai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasohatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tindubuhon ni si Maria, naga begabean si Antondi porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit, di pangumuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natuat tuban watoru dung ditanom, namula mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo nasohatu dosani, disi mai bana pai mamulak sogotu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabigima hatorangan ni tikting di mingguon. Tikting namasa dohot sipa masaon di huriata. 5. Pemberitahuan. 5.1 Berita kelahiran. Pada hari Rabu 5 Agustus 2020 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Indra Dias Sitohang, Inang Ferawati Marlina Borsiombing, yang beralamat di pada Suka Indah Blok A, nomor 106 RT 001 RW 013 masuk WEK 5, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Tali Kasih Purna Bakti. Pada hari ini Minggu 16 Agustus 2020, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan tali kasih melalui amplop untuk parhalado yang memasuki Purna Bakti, yaitu Inang Situa LR Boru Sinaga SKM, dan bagi jemaat yang mengikuti kebaktian di rumah melalui live streaming dapat memberikannya melalui Situa WEK masing-masing atau langsung ke kantor gereja. Amplop sudah disediakan gereja. Amplop tali kasih akan dimasukkan ke dalam kantong persembahan yang kedua. 5.3 HUT Kemerdekaan RI. Sesuai dengan himbauan pemerintah, maka upacara bendera dan perayaan 17 Agustus 2020 di gereja kita ditiadakan. Dalam rangka memperingati HUT ke-75 Republik Indonesia, dihimbau kepada seluruh jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi wajib menghentikan aktivitasnya sejenak pada tanggal 17 Agustus 2020 pukul 10.17 sampai dengan 10.20 selama 3 menit dengan berdiri tegak saat pengumandangan lagu Indonesia Raya secara serentak yang ditayangkan oleh stasiun televisi. Sehubungan dengan peringatan HUT Kemerdekaan RI yang ke-75, maka sermon week gabungan tanggal 19 Agustus 2020 diliburkan manang masohot, tetapi sermon parhalado dan pelajar sidi manang parguru malua tetap berjalan seperti biasa. 5.4 Pengadaan laptop. Gereja kita menerima persembahan 1 unit laptop untuk mendukung pelayanan multimedia di gereja kita dari keluarga Nyonya Tobing Borusi Hombing WEK 5. Terima kasih atas partisipasi dalam pengadaan perlengkapan gereja. Tuhan memberkati. 5.5 Rekrutmen calon situa. Saat ini gereja kita masih kekurangan pelayan di beberapa WEK, khususnya WEK 3, WEK 5, WEK 6, WEK 8 dan WEK 9. Dikarenakan ada beberapa orang situa yang pensiun dan yang akan pensiun.
Sehubungan dengan itu, gereja kita akan merekrut jemaat yang terpanggil untuk ikut melayani dan mengikuti learning situa. Sehubungan dengan sebelum diadakannya pertanyaan WEK, maka rekrutmen ini melalui rekomendasi Perhalado selanjutnya didatangi oleh situa WEK dan pendeta. 5.6 Jadwal kebaktian Minggu 23 Agustus 2020. Pukul 7.30 WIB, WEK 1 dan WEK 5. Pukul 10.30 WIB, WEK 2, WEK 3 dan WEK 8. Pukul 13.30 WIB, WEK 6 dan WEK 7. Pukul 16.30 WIB, WEK 4 dan WEK 9. Songonima tikting nama sadhita Horas Mauliate. Marende Mahita, sian buku ND nomor 220 sada, Laos Tapasahat Ma Pelian Parjolo. Dame di debata na sumurung sian salhu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam Horas amanginang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabuka mahatani debata di minggu ta sadarion ima minggu 10 dung Trinitatis. Doho topik ni minggu ta ima malua sian perhatobanan atau merdeka dari perbudakan. Hatani debata niedet mas sian 5 Musa bidu 15 ayat 12 1 ayat 10. Amanginang tajaha mahatani debata marsikan sorin mahita.
Tung sura mangadup diho dongamu sahalak heber bawa manang perempuan ikon onom taun leleng na ibana mangula diho tole papituot tauton ikon paluamu boti ibana sian lapungmu. Ikon buas pangalehonmu tu ibana sian biru-birum dohot sian pardigianmu dohot sian pangilanganmu anggur sian luhut naung pinasupasuhon ni Jahoba di batam tuho lehonomu ibana. Alai tung sura dohononna mandokho dang dipangido rohaku naing malua au sian au ruar sian labungmu ala holong rohana midaho dohot mida isi ni jabum ai sonang rohana di labungmu. Unang pola dok roham ala paluaumu ibana boti sian labungmu. Ai silopit sian gaji ni halak si pangan gaji pinangula hononna ho onom taun lelengna jadi pasu-pasuon ni Jahoba de batam ho di saluhut na niulam. Bahasa Indonesia, apabila seorang saudaramu menjual dirinya kepadamu, baik seorang laki-laki Ibrani ataupun seorang perempuan Ibrani, maka ia akan bekerja padamu 6 tahun lamanya, tetapi pada tahun yang ke-7 engkau harus melepaskan dia sebagai orang merdeka. Dan apabila engkau melepaskan dia sebagai orang merdeka, maka janganlah engkau melepaskan dia dengan tangan hampa. Engkau harus dengan limpahnya memberi bekal kepadanya dari kambing dombamu, dari tempat pengirikanmu, dan dari tempat pemerasanmu, sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu, haruslah kau berikan kepadanya. Haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di tanah Mesir, dan engkau ditebus Tuhan Allahmu. Itulah sebabnya aku memberi perintah itu kepadamu pada hari ini. Tetapi apabila dia berkata kepadamu, aku tidak mau keluar meninggalkan engkau, karena ia mengasihi engkau dan keluargamu, sebab baik keadaannya padamu, maka engkau harus mengambil sebuah penusuk dan menindik telinganya pada pintu, sehingga ia menjadi budakmu untuk selama-lamanya. Demikian juga kau perbuat kepada budak perempuan. Janganlah merasa susah apabila engkau melepaskan dia sebagai orang merdeka, sebab 6 tahun lamanya ia telah bekerja padamu dengan jasa 2 kali upah seorang pekerja harian. Maka Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala sesuatu yang kau kerjakan. Demikian firman Tuhan. Amang inang Bapak Ibu nania haolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Maulia tema di Tuhan ta dipaingot jamita di minggu tasadarion taringot tu kemerdekaan, manang taringot tu kebebasan, na di basa-basahon debata tu hita, tu opukta, tu na tua-tuata, tu dongata, 75 tahun nang salpu, di topet di hari 17 Agustus 1945 di lehon debata ima kebebasan kemerdekaan
di tonga-tonga ni negara taon malua hita sian perhatobanan ni halak buladda alai tumpe songoni di 75 tahun boy hita merdeka sian tonga-tonga ni penjajahan ni halak na asing alai sahat tu bagasa sadarion sai adong dope hal-hal nang membuat kenyamanan atau perbudakan manusia yang sudah merdeka tidak lagi merasakan kemerdekaan di dalam kehidupannya karena dia masih sangkut atau masih berpautan dengan hal-hal di dalam kejahatan. Jadi sugut upacara di bagas tabi mahitate mololansia dang songon tahun-tahun nasal pube bui rap dohot pameretata Pemkot TNI, Polri, nadong di luat kota Cimahion, rap upacara songon tahun nang salpu. Jala huria taupe, ba di bagasan taunon, dipending majo, na mabahen upacara 17 Agustus di gereja, dohok mabahen aka perlombaan na hobartusi. Alaniaha ala dang marujung dobe, pandemi COVID-19 na masa di bagasa sadarion. Alay nang pesongon idang na makurangi las ni rohata. Di na maluwa hita siyan parhatobanan ni bangso na asing. Dang makurangi kebebasan nang pinasahat ni debata tu hita buhi hita sahat susta sadarion. Atikpe masih dalam keadaan COVID-19. Walaupun pemerintah mencanangkan kepada kita new normal, tetapi dalam fokus protokol kesehatan, menjaga diri, tidak ikut dalam kerumunan, memakai masker, memakai alat perlindungan, cuci tangan, hidup yang bersih, dang boy hitam marsi jalangan. Ayaw tangak kong nga talo marsi jalangan, dako to hapo. At tarhadu dono so marsi jalangan note ay molo jupang hiba dohot dongan disodor hot tangan salam koroy na amang tahe ay odo na masa na inaroha alay nga 3 bulan na masa so ni jala na lucu na tu inata manang tu amat tapi na biasa nya cium tangan sonari dang bete pergi pulang papa pekerja ya ndak usah corona inna hape sejeh budo do akan asang dana pe songoni do neng di jalan akaya kon nebe bapak ini corona hinna alai ima nama sanwai alai postoro hata di hamu kamanginang di ari na jepekon di lewat debata ma di hita haluaon sian nama saon bolong amalua jalan dunga bebas sita sian akan nama saon ikobu ido hita tong marsi haulan dan ido songon nau salpu molo jupang akka inata akka hamu akka inang tu akka dongamu boy mara marcipi kacipiki wiende ya jadi boy marsi jalangan boy nuang mardala-dalani boy nuang guarna bertamu tu akka na asing ya jala memang molo sonarion molo neng mardalani pe hurang tabu na tabuan mardalani molo rame-rame sonari dang tabu mardalani molo rame-rame kan alaniah kena masaon ya mari kita mensyukuri saudara-saudara kena masaon ya hudul pehitan wai songona marsi musuhan songona somar siaptoan nama dang itu ala diatur nama jarak ale sayunang magabe cluster manang taba bilangan ni akana covid nang pe di kota Cimahion diari nang salpo akadongata tim medis na di rumah sakit Cibabat ada beberapa dari mereka yang positif dan itu jadi saya unang-unang aka namasa di bagasan hasyang amang inang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus turpuk jamita di bagasan sadarion merasakan kemerdekaan, merasakan pembebasan yang betul-betul bebas, yang betul-betul merdeka, yang free sian perhatobanan atau dalam perbudakan secara pekerjaan dan secara kualitas hidup. Odo jami tadi bagasan tikiam.
Karena apa? Karena memang Tuhan Allah pada umumnya menentang yang namanya perbudakan. Jadi dang dipaluas di bata, jala di orai di bata do parhatobaran, manang sian segi diape. Tuhan tidak mengizinkan itu karena Tuhan mengatakan bahwa kebebasan dan hak asasi hidup sesama manusia harus betul-betul seimbang dan harus betul-betul merdeka, tetapi merdeka kebebasan yang dipertanggungjawabkan, bukan merdeka dalam kebebasan yang tidak bertanggung jawab. Jala digobar di batama marhidi terpukta sadarion ima taringo tu hatuban dohot Tuhan. Ya, jadi kalau di Padan Narobi di zaman Alkitab Bapak Ibu, hamorau ni jolma dang songon di bagasan tikion dietong sian sadia hepengbo. Sadia depositom, piga mobilmu, piga jabum, aha jabatanmu, aha usaham, ya, dang dietong. Songon jamas sunaingon, ya. Alemolo zaman najolo, zaman ni Padan Narobi, kekayaan orang dihitung dari pigado lobum. Mangido, ay molo di huta, mas kalau di kampung saya dulu mengingat, di mana do HP nomora di hutan? Baru 10 buna, ina, 10 horbona, ina. Arong do tiki bendaraku tiki di balige, ay piga horbom amang, awti do amang, piga, 5 do, ina. Bah, tor di tong jol mari, anggo halak patak itor patok do mengetong-etong siap pikiran. 5 kali 12 juta. Bah, ngono 10 juta HP-HPmu ina. Hidup-hidup makana olo mago-mago horbo di hitaan. Itako to ngaborngin. Alani aha, alani argana kan itu. Nah, paduahon sadia hatobammu. Piga hatobammu. Berapa budakmu? Itu makanya si Abraham mamora ibana ala gudang pahapahanna, buhan gudang pinahanna, lobuna habingna biru-biruna gudang, jala gudang muse hatobanna. Berapa budaknya? Ya. Dan budak pada zaman perjanjian lama, sebelum Allah mengeluarkan perintah agar manusia tidak boleh diperbudak dan memperbudak, tidak ada harga diri budak pada zaman perjanjian lama. Bapak lo mate mak, baitano posong nih, tangiro, dangadong istilah biaya gatirudi, dangadong, ya. Molo poso dope budaki, molo gogo dope imana mangula, dia bisa kuat, masih kuat dia bekerja. Boy dope hupar hatobani, masih bisa ku pekerjakan. Tapi ketika dia sudah tua, aku bisa jual dia. Bisa saya jual dia. Ya. Kepada orang yang membutuhkan. Saya minta uangnya dan itu bebas dulu pada zaman Abraham. Bahkan sampai kehidupan orang Mesir pun ketika Israel itu diperbudak di tanah perantauannya, mereka itu betul-betul diperbudak. Dipekerjakan dengan kerja keras, tidak dibayar, tidak diberi makan dengan sebaiknya, tidak diberi kebebasan dengan bagus. Mereka diperas tenaganya, kekuatannya, pikirannya, hidupnya untuk bekerja. Itu sebabnya Allah membebaskan mereka dari tindakan perbudakan yang dilakukan oleh Firaun dengan mengirimkan Musa, Harun untuk membebaskan bangsa Mesir. Ino makana diorai di batasa hatu sadarion karena Allah membenci perbudakan itu. Justru Allah sendirilah yang merencanakan kebebasan dari atas perbudakan itu. Makanya Allah membenci perbudakan dimanapun dan kepada siapapun. Turpuk tahun adong tonu hal nanang si pasahat tuhita naparjolo Allah tidak menyukai perbudakan dan membenci perbudakan. Ya. Itu makana dia 12 didok tung surah
mangadup diho dongamu sahalak heber. Dah gitu. Manang heber bawa manang perempuan ikon onom tahun lelengna ibana mangula diho alai tole papitu tauton ikon paluamu boti ibana sian lapungbo. Ketika ada seorang saudaramu menjual dirinya kepadamu untuk menjadi budak, baik itu karena hutang, baik itu karena kekurangan ekonomi atau kemiskinannya, baik itu karena kesalahannya sendiri, maka dia bekerja kepadamu hanya 6 tahun lamanya. Jadi sesuai tu tahun Yobel. Ya, tahun Yobel adalah ketika pada tahun yang ke-7, yaitu tahun pembebasan. Ya, ketika tahun ke-7, tahun Sabat itu tahun ke-7 adalah tahun pembebasan, dan tahun Yobel ketika tahun ke-50 itu adalah tahun pembebasan. Ya, itu tahun pembebasan. Hanya 6 tahun lamanya dia bekerja kepadamu. Tahun ke-7 dia harus engkau bebaskan, apapun ceritanya dan bagaimanapun keadaannya, engkau harus membebaskan dia. Allah memang di 2 Musa bidu 20 ayat 2 di dok debata audo Jahoba debatam napa lua hoko jala dia 15 di dok do ikon botoonmu ai hatu bandoho yan di tonga-tongani bangsa Mesir. Akulah Allah yang membebaskan engkau dari tanah Mesir. Itu sebabnya Allah membenci segala tindakan perbudakan. Nah, paduahon di hamua kamanginang, setiap yang dibebaskan harus menikmati betul-betul pembebasan itu. Ido makana dia 10 tia, dia 10 di dodo, molotung di paluaho ibana, sian labungmu ikon buaso mangalehon, aha nang pinasahamu tu ibana, sian biru-birum, sian perdegiamu, sian pangilangani anggurmu, ais luhut na pinasupasu ni Jahoba debatam tuho lehonomu ibana. Engkau harus memberikan kehidupannya yang melimpah atas berkat yang berikan Tuhan kepadamu. Maka engkau harus mencukupkan dia dalam kebutuhannya. Iko buas. Dangna mulak boti. Tidak keluar dengan tangan kosong atau tangan hampa. Jadi molo adong siak kita manginang nama pakarejohon parkarejo gabe karyawan, gabe anggota, pembantu, tukang gosok, tukang kebersihan, doh segala macam tahe, molotung mengundurkan diri ibana, mengido izin imana dengan dangna holan gajinya saja pinasahat. Kau tidak harus memberikan gajinya, hanya gajinya doang. Ido makana di jamata sinuangon adong istilah pesangon do tahe. Molo pesangon 3 bulan gaji tahe. 2 ate itu baru si bulun. Molo pesangon ay terhalang datong lepuan. Sobe be huber gimana. 3 bulan gaji do biasa na pesangon. Tolu manang 2 tolu. Adong na tolu, biasa na tolu. Ya, pesangon tolu bulan gaji. Ipe molo mengundurkan diri, adong do hubege ceritana kalau dia mengundurkan diri baik-baik atau dipecat atau di PHK, maka dia akan diberikan pesangon sesuai dengan haknya. Ini noh boto. Takut tidak salah. Alai
molo tidak bagus dia mengundurkan diri, ya, atau bahkan kita katakan ada yang lain lagi karena dipecat, adong do naso mangalehon pesangon, adong deh, ya, jalan nau kejam, adong do halak upamana dipecat ketika dia bekerja dalam setengah bulan, maka gaji yang dia berikan hanyalah setengah bulan. Adong do nahuboto nasi songodi, ya, adong do binotu songodi. Tetapi firman Allah pada saat ini, ketika dia dibebaskan, ketika dia menerima hak kebebasannya, maka dia tidak boleh pulang dengan tangan hampa, tetapi tuannya itu harus memberikan dia kelimpahan harta. Karena dalam 6 tahun dia sudah bekerja. Itu makanya dia 10 lalu didokon unang pala dok ala paluamu ibana boti sian lapungmu ay silopit sian gaji ni halak si pangan gaji pinanggula honon na hoonom taon liling na jadi pasu-pasu ni jahuba di batambaho di saluhut na niulam. Artinya Bapak Ibu, selama dia bekerja di tengah-tengah di hadapanmu dan ketika dia bekerja kepada keluargamu, ketika dia bekerja di ladangmu atau di perusahaanmu, maka berkat Tuhan bisa datang atas kita oleh perantara budak itu. Tak ingat dosi Yusuf ditiki di gadis ibana tu halak Mesir, dan ketika dia menjadi kepercayaan tuannya, menjadi budak di rumah tuannya, seketika itu Tuhan memberkati keluarga tuannya itu, ya. Tuhan melipat gandakan, Tuhan memberikan kesehatan, Tuhan memberikan damai sejahtera kepada keluarga di mana Yusuf bekerja sebagai budak. Dan ketika Yusuf mendapatkan tanggung jawab dari tuannya, ya, ketika dia menerima sebuah tugas dari tuannya menjadi kepala hamba di rumah tuannya, maka dia pun melakukan pekerjaannya itu dengan tanggung jawab. Songon jamitan dari Binggui, yaitu seorang pekerja yang bukan hanya mencari muka dari tuannya, tetapi memang betul-betul bekerja dengan rendah hati, dengan kebaikan, dengan tanggung jawab, dan dengan kerelaan. Karena setiap orang yang bekerja dalam hidupnya, dia sama saja bekerja di hadapan Tuhan, karena pekerjaan yang dilakoni oleh setiap manusia adalah pekerjaan yang Tuhan titipkan kepada manusia. Maka dia harus bekerja dengan sungguh hati. Kan itu diberkati Tuhan. Itu sebabnya saudara-saudara, ketika manusia memiliki karyawan, memiliki budak, memiliki hamba, ketika dia mengundurkan diri atau ketika dia resign dari pekerjaannya, maka firman Tuhan pada saat ini, dan ini terkhusus kepada orang-orang Kristen, berikan haknya. Unang kotapi. Manang mangula pe ibana sadari, hamang inang, molo mangula iban upamana di porlakmu ya mangkigis, molo di huta, adong istilah harian ade, ya. Jadi molo lau imana menggadu-gadu tu sabatu haumani halak, itu ngodui per hari, umpamanya dia bekerja dari pukul 8 sampai pukul 5, gajinya itu 50.000. Jika dia diberikan makan 1 kali, makan siang, nang itu. Alai molo amado na karejui, asing ni 50.000 gajina, asing ni mga siang na, lehonon ni napunasa haumaon tabatabana sigaret. Alai ido akal niya ka si pata halak kita kedangi, dia naumura sigaret itu tuh horonda, ya.
dibaligi mahuboto gudak kape macam ni sigareton. Ya. Jadi mau lidoko sigaret salito, memang toho dia dong salito. Ya. Kalau dikatakan rokok gunung gula katanya yang seperti surya, ada tapi murah. Iman itu horna. Na penting marisap parkarejoi ina rohani na punasa ugasanon. Tetapi sebenarnya tidak boleh begitu. Karena apa? Karena ketika orang bekerja kepadamu, ingatlah bahwa dia mendatangkan berkat kepada keluargamu. Jangan menghitung-hitung. Jangan karena deal, tetapi berikan yang menjadi sedikit tambahan yang menjadi berkat yang Tuhan berikan kepadamu kepada dia. Karena dia bekerja juga bisa mendatangkan berkat Tuhan kepadamu. Napatuluhon dihamuak kamanginang. Kita harus memiliki jiwa-jiwa pembebasan, bukan jiwa memperbudak manang marhatobaton jolma, mapakarejohon jolma yang tidak layak. Tetapi ketika kita memiliki sebuah jiwa dalam pembebasan, maka kita betul-betul sebagai hamba Tuhan yang betul-betul memerdekakan orang, yang memberikan harga diri kepada setiap orang dan memberikan manusia yang memanusiakan kepada manusia yang lainnya. Ya. Jadi sotong adong dihita jiwa hatoban manang jiwa katobat ton halak. Halo isi, aku bayari. Inna. Songo dia memeraup keuntungan sebesar-besarnya, tapi tidak memberikan yang layak bagi pekerjanya, itu salah. Tidak boleh. Ya. Tetapi kita harus memiliki jiwa untuk memerdekakan orang lain. Dan jika ada pun orang bekerja untuk kita dan kita pun bekerja untuk orang lain, maka kita harus bekerja dan memperkerjakan orang dengan sifat tidak ada istilah memperbudak dia. Baik itu secara tenaga, waktu, pikiran, dan hal sebagainya. Kita harus menganggap dia sebagai teman, sahabat, partner. Bahkan dalam Alkitab lebih pas kita harus menganggap dia sebagai keluarga. Ya, kita harus menganggap dia sebagai keluarga. Ido makana dia manginang dia saplonom do sapulpidu ai molotung sura dohonon natuho dang dipangido rohaku naing malua aus ruar sian lapungmu ala holong rohana midaho dohot mida isini jabum ai sonang rohana di jabum ikon buatomu masada sigirik jala turaonmu pinggolna di labung ni pitu jadi hatobamu ma ibana rodi saliling-lilingna tu hatobamu perempuan pe lasongonido bahenon. Jika dia mengatakan aku tidak mau keluar, aku tidak mau pisah dari engkau, karena ia mengasihi engkau dan keluargamu, maka engkau harus memberikan tanda kepada dia. Jadi molo halak di pada narubi songonan didok ni tuhata debata di bagasan terpukon. Ala naung sonang rohani hatobani las rohana tutuan nai ala diberlakukan tuan nai do ibana songon keluarga. Dia tidak memperbudak secara kasar, dia memberikan hak dan kebebasan yang baik di rumah itu. Dia menganggap hamba itu seperti keluarganya sendiri, mencukupkan apa yang menjadi kebutuhannya, maka muncullah sifat mengasihi, maka holongi. Dia, tuannya dan keluarganya, sehingga dia tidak mau pisah, tidak mau keluar dari tuannya itu, karena dia juga menganggap tuannya itu sebagai keluarganya, sebagai orang tuanya, sebagai saudaranya.
haruslah dia diberi tanda. Jadi ditindik di son. Jadi ikon molo di bahasa Batak akan ikon turaonmu pinggolna di labung di pitu. Bahasa pola di labung di pitu karena dulu tidak boleh budak lewat masuk ke rumah itu melalui pintu utama. Jadi molo adong dua pitu di bagasmu amanginang, molo pitu jolo, pitu utama, budak tidak boleh masuk dari situ. Karena itu adalah pintu masuk bagi si pemilik rumah itu. Jadi molo dia jabu di balada, itu makana jabu di balada, adong dua pitu di nasida, di bagas nasida. Sada pitu namar tangga, itu untuk si pemilik rumah molo neng masuk tu bagasna. Ale molo pitu na itoro, lau tu pembantu namai. Nang itu, lau tu pembantu manai. Ya. Jadi molo di halak kita manang ise na dua pitu na dijabu, molo sohea imana masuk sian pitu utama, si suku ma ibana. Napuna sabak jabu di mana? Manang pembantu di tongkat-tongkat di rumah tangga. Jadi saya ulang ini, ya. Tapi memang itu yang berlaku. Tapi ketika hamba itu yang tidak mau meminta pisah keluar dari engkau harus menindik telinganya di pintu itu, maka artinya dia menjadi hakmu dan dia engkau anggap sebagai keluargamu, dia engkau anggap sebagai saudaramu, maka dia juga bisa masuk dari pintu utama itu. Itu filosofinya. Karena apa? Karena sudah dianggap sebagai keluarga. Itu makanya nakai patuluh dihudok konakade haruslah menjadi jiwa-jiwa pembebas, tidak menjadi jiwa-jiwa memperbudak orang lain, karena dalam istilah pekerja itu siapapun yang bekerja di antara kita haruslah berlaku kasih, persaudaraan dan hidup sejahtera di tengah-tengah kita. Jadi amanginang nania holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tonahon tua kageleng tak molo jago jabatan dah aduan. Ya. Kalau kamu seorang pemilik perusahaan, jadikan karyawanmu itu bukan sebagai orang upahan, tapi jadikan dia seperti saudara. Maka dia akan bekerja dengan baik dan penuh dengan tanggung jawab kepada kita. Molo adong parkarejo di bagas tabe, manang molo adong parkarejo di usaha tabe, unang murah-murah tasonggaki, unang keras roha tapain. Itu makan adong di bagasan tikon seorang karyawan membunuh bosnya, seorang pembantu membunuh tuannya, ya, karena melakukan kekerasan. Itu yang terjadi di Malaysia, yang terjadi di luar negeri, ya, terjadi pembunuhan, ya. HP nama bunope tentunya dihukum mati, HP sasitongna di bain ibana pinasongoni nalau membela diri di ibana, jangan ada terjadi semeni. Karena ingat amanginang, Alkitab mengajarkan kepada kita jangan memperbudak orang dengan sewenang-wenang, tetapi berikan dia kemerdekaan, berikan dia hak yang pantas, berikan dia yang menjadi miliknya, berikan kebebasan bagi dia. Karena ketika kita melakukan itu, ayat 18, Tuhan akan memberkati apa yang kita kerjakan. Amin. Martanya kita. Mauliate ale Tuhan Jehovah di bata amanami di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus. Allah holong ni roham ali amang bui hami nuaing bongot di bagasan jorom.
rap dohot dongan nami saha porsiaun secara live streaming ima akar ruas ni huriam na di luak na dau dohot hami ruas di huriam na adong di bagasan jorom tikion mau lihat ma Tuhan. Sude di dau hoko saluhut na hami sian parmaraan tarlumobi di pakorhon ni virus COVID-19 na somarujung dope sahatu bagasan tikyon nang pelam tabba bilangan ni akadongan nami na terinfeksi alai moliate matuhan dilioko gogo dinasida dilioko hahipason tu tim medis dilioko hamalumon dilioko apul-apul tuaka dongan nami na marujung ngulu hinorhon ni COVID-19 siai jala moliate matuhan dilioko tu hami lasiroha boy hami Tuhan marsaur dohot dongan nami apalah di bagasan tikyon. Tuhan moliate ma di hatam nabadia di naung ditangi hok kami di bagasan tikyon. Napaingotok kami asa unang ulo hami marhatubaton dogan nami jolma alai asa dileok kami roha haluahon kemerdekaan tuakan dongan nami nak mangula di tonga-tonga di bagas nami di tonga-tonga ni naniula ni tangan nami moleh antema Tuhan jala ajari hami asa unang olo hami marhatubaton aka dongan nami colma alai asa bui hami Tuhan mangalehon akan adinggan mangalehon silas siroha tuaka dongan nami jolma asa gabe habaoran ni pasu-pasu mahami saluhut na Tuhan ruas ni huriam akan api nasupasumi dia kadongan nami jolma asa unang olo hami holan na mamikirhon keuntungan sajo alai asa bui hami Tuhan gabe pasu-pasu tua kadongan nami humaliang Tuhan moliate ma marsugut gonok ma 75 tahun dilioko kemerdekaan di tonga-tonga ni bangsa dohot negara nami. Moliate ma Tuhan nunga sirang hami sian perhatobanon ni bangsa na asing secara fisik. Alai dihilala hami gudang dope Tuhan. Tugas ni pamarenta nami dohot tugas nami songon warga negara Indonesia na makilala 75 tahun hari kemerdekaan gudang dope Tuhan aka tugas ima naikon siulahonon nami dinalahu menikmati kemerdekaan na binasa hami tu negara doh di bangsa namion gudang dope Tuhan sistem perhatobanon naikon sialoon di bagasan portibion tarlumobi di kebebasan beragama dan berkeyakinan di tonga-tonga ni dongan nami di huria-huria ni ruas ni huriami manang di dia pe maringanan nasoboi songok kami menikmati kebebasan di bagasan permingguan ali Tuhan pakema pamareta dohot akka na berkompeten taringo tusi dinalaho mangalehon izin dohot dinalaho bebas di bagasan permingguan dia kadungan nami ruas ni huriam jala pargugui sude ruas ni huriami Tuhan asabui nasida menikmati kebebasan songon nani nikmatan nami di bagasan tikian
Ali Tuhan debata sonima Tuhan ruas ni huriam. Ima dititing na masa di bagasan tikyon. Ima ruas ni huriam na di basa-basa hoko tu keluarga ni amanami Indra si Tohang boru si Hobing. Ima sada danak boru di nasida Tuhan mulia tema. Ibur-ibur magudang madak danaki di jolon narion. Jala totong di pasa-pasa basu-basu hoko hahi pason tuna tua-tuana. Sonima Tuhan di bagasan tikion ima masuk purna bakti nama inanami situa ni huriam inanami situa nyonya nenggolan LR Boru Sinaga SKM. Mulia tema Tuhan. Oma di bagasan minggu sadarion marhubas nasida na perpudi songon parhalado ni huriam. Mulia tema Tuhan. Onop 5 tahun mak gonop umur nasida umur na dilihoko tu inanamion boy Tuhan nasida hipas mangula aga ulaw na ali Tuhan songon tadalas ni rohanami anongan Tuhan pasahaton nami ma sautik paso-pasumi songon tanda hamuleteon nami tu inanamion ali Tuhan anggiya ma diramotiho keluargana di basa-basa ho kakaulaon nam di luak di pasahato songon parhalado di bagasan huriam jala yana kondasida pe Tuhan narap melayani dohot hami pasu-pasu ma lehoma akan nadinggan dohot akan nauli songonima Tuhan di keluarga ini inanami nyonya Tobing Boru si Hobing na mangalehon sada unit laptop laho mendukung pelayanan multimedia di huriawan Tuhan mulia tema asi maroham pasaha matuhan basa-basami dohot akasila siroha di tonga-tonga ni guluna sida rodi akapoparana rodi akasudi na diulani tanganna Tuhan pasu-pasu mak sudi ruas ni huriamon na marpungu di bagasa tikyon asi maroham ramo tipu Tuhan padao sian akaparmaraan lehon la siroha tarlumubi namar ulang tahun dohot namar ulang tahun pardonga saripion di bagasan minggon totong matuhan leon dinasida gajeng ni umur dohot habisuhon laho makka melatehon saluhut na akadenggan di basam di tonga-tonga ni goluna sida Tuhan mulia tema mace gudang dope nanay si Panginoon nami alay amang Tuhan hodo nama poto ahna di bagasan rohanami doho pikiran nabi be asi maroham ali Tuhan pasaut may hopar tu na lomo ni roham saguro di homa gulu nami dinalaw mulak pe hami ali Tuhan pasu-pasu hami di perdalanan padao hami sian parmaran asa boy hami sahat rap dohot keluarga jupang di bagasan nasiroha di bagasan dame nasiako di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus jaloma tang yang nami amin. Amanginang hobar tu titing tadi bagasan tikyon ala purna bakti nama inata situa tak onop 5 tahun umur nasida ima inang situa LR Boru Sinaga. Jadi mulate ma inang ngate di sudi akka panggulaw ni inang tapasahat ma inang amang hobar tu lasiroha ta songon tada hamulateo ta tu nasida marhite pelian di ingatan nabi Uhud tapuji tuhata mari dehita Sai
Datangnya koma pelianta martangnya kita. Ali di bata manami na di Banua Gijang hodo hararuan di saluhu silawan lehon na dinggan dohot nasa ulimasa na molitus. Upasat hami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jelum. Pasu-pasu meja laramoti asahu parhasiang hami pilihanon. Patibulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami barhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang di siliang lehon bitu hami. Asalam girgir hami mandok moliat itu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyamana mina di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajanmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon sona di Banua Gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosana me son panesana me di dusa ni dongan nomor dusa tu hami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu.
Syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema, hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Oh, hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan Indonesia. Hanya nama-Mu Tuhan tinggikan atas seluruh bumi. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi.